Kmal klebokel e ungil tutau e mera el mesaul a Dios er tia el mekelekolt e ungil eanged e uchul el kuk tochob a beluad el kuk bo el klikid a uldesued me a rengud e kuk mekeek a dam er kid, me kede mera el mesaul, mereng a sulel a Rubak el Dios, e dirrek olengit el uase bo mkerekikl el omomekall, e kede di medengei el rokui el uase ng ngar er ngii a landslide er a Babeldaob, me ng ngar er ngii a kerrekar el mla ruebet el mei er a Irrai er a Ngerkebesang, me a Ngesaol, me ngii di bo mkerekikl, e rechad er a NEMO a blechoel communicate el obengked el kirel a ikel kora kais a mrung el mla dubech er a rael me a beluad, me te olengit el uase a lsekum ke omekall el bedul a Honto, a Babeldaob, a lechub ke omekall el mei, moutekangel el omekall er a desbedall. Le ng te mla kudmeklii sel landslide er a bita er a sanctuary er a Ngeremlengui, e ng di ng kmal di one el lane, e tir a melemolem el oureor, me kede olengit el uase bo lsebechemiu el okiu a desbedall, me lsebechir el mereched el kudmeklii sei kid el rael, me ng mo sebechemiu el merael er ngii. E kede ngeltengat er chelecha el tutau, e chelecha el olkeda a sengkio, e kid a mo mekudem el orrenges er a rechad el ngelekel Belau el mla dars a ngklir el mo remurt er a executive branch, a obis er a Vice President, me aika el House of Delegate er aika el 16 el states, me a senator, of course, me ng kede ngeltengat er chelecha el tutau a ta er a kekerei el ngeask el buik er Belau el Joseph Joe Aitaro obengked er chelecha el tutau, me kmu el mesam el bechelii tia kid el talk show er kid er a kuk campaign er ngii. Me a ungil tutau, Mister Aitaro. Mo mesulang e, mesik a ma, oi, kmal di kengeask, kmal mesulang, meskak a sei kid el kmal di kengeask e. A dengar er a beluu er Oreor me a kot e bai soak el nguu a susengak el uldersii el mo er a Ibedul, me a rubak er a Oreor, me a Bilung, me a Mesichil a Oreor. Ak dirrek el ousus el mo er a Speaker Sawas, me a members er a chad er a Olbiil er a beluu er Oreor, me ngka kid el Governor Eyos, Rudimch, tirke kid. Me aike el rokui el bek el bedengel a cheldelebechel er a beluu er Oreor el ngar er ngii, ua me tirke kid el ngar er a Maiong me a Maibrel, me a ngar er a Mtal. E dirrek el kmal tokubets el susengak el mo er tirke el rokui el chad el sengkio er a beluu er Oreor, me tirke el kuk chad el kiei er a Oreor el sengkio er a chelsel a Oreor. Sei kid, ng di ng ua bo kusaod aikang e ng soak a di lmuut el ko a smisichii aike el me kot el tekingem er a tutau. Tia kid a domes er tia el eanged, kau tia el ngmasech me se a kerrekar a mla ruebet er a beluu er a Ngerkebesang, me a Ngesaol, me a Ngeremlengui, e le chelecha el tutau a kumekall el mei e ak di kumes a bebil er a rechad el di kesbidol el omekall e Jenny. Me ng uleked mo er kau el uaisei a chelecha el taem e ng tirke el chad er a PPUC me a Public Work el oureor. Me tirka a dirrek el ousbech a rebulis me ng ngar er a safety tirka el chad el melechol aika el kerrekar. E om accident, kuk mla otemtii ngike el bulis el mo er a ta er a scene. Me ak kmal di olei aike el tekingem, se kede mo kerekikl. Oi. Tia el eanged a uaisei, it's a blessing. So let's keep it a blessing. Let's not turn it into a tragedy. Sei kid a kora me ak kmal di sei kid a. E ngak a dirrek el kmal loreng a sulel a tia el radio station, me a rechedal. Tia a mo tela e ki mlasem el, me se mekerang a talk show, e ak a kuk mo off island, e kuk mo er ngii a chelsengum. Me kom kmal mesaul el di accommodate er a dengua er ngak me a text er ngak me se ng sebechek el eko er a ngerang, ng di kid tia el ngak a tia el mla er a tutau, e ngak a uaisei. A betok er kemiu a di medal ngak el show. E ng dirrek el ngak a se ak kekerei e te di oucheo. Me se kbo a skuul el se er a lenguu a roll call e me se Joseph, e ngak a oselsebek a medak. E te di msio, ngkau me ngak a medak Joseph a ngklek. Me ak smau el mo kmeed el olekoi el mo er ngak el di Joe, Joe, e se kbo a skuul el Joseph, e ngak a dirrek el, se ngak a se ng ta Joseph, a lebo ngak. Me ng uaisei, e ngak a uaisei e buik er a Oreor. Ng ngar er ngii a telkib er sei el me chad er a Oreor. Me ulak, e ngak a kot el di mle uaisei, kot el semeriar el buik er a Oreor. Me ngak mlasem el aike el rokui el tekoi er a Oreor ak ngar er ngii. Ng di ulak me a, Ke buik er ker Oreor e ngelekel techang. Okay. Me ng kora mo er a chad a mo mechisii, me el uasei ngka ngelekel techang. A lsekum ng iakiu ng sebeched me se, aike el se domes a dugout, ng ngar er ngii a visitors me a home. Me ngak a mera el demak a Isak er a Ngiracheluol. Ai. El ngelekel a Obkal. El mle bechil a Ngiracheluol, rubak er tia beluu. E Obkal a mechas a Olngebang. Ai. E Ngiracheluol a kuk chad er a Ikelau. Me ng teblo el rael a suekoi a ngii me tia kid el ureor e a kuk Michelak a mechas a Melekeok. Me ak kuk dirrek el mo buik er a Oreor, e buik er a Melekeok, me ak ngar er aika kid el rael e ng di ngak a kerulel a ta er a rubak er a Ngerbeched, ngka el mlo smecher el Iechad er a Ibuk el Theodore Aitaro. I see. Me ngak a ua el teblo demak e kmal ngeltengat el ng blessing el ng. Se er a kekerei a demak a Isak a kuk mle instill a value a tekoi er a school education me a tekoi er a teletelel el mekera dotaut a ureor. E se kuk mlo ngelekel a Theodore Aitaro e ng a kuk mle suub a tekoi er a siukang, me a teletelel me se mekera domes a ureor, domechob a ureor. Me ng aike kid a kora mle teblo el. So, I'm blessed el ng both fathers a meskak aike el bebil er a tekoi er a. Oi, dongu el kumerang me se aike kid a suek el ousbech el kutmul el ongeseu er a governor er a Oreor, me a Olbiil er a Oreor, me a Meschil a Oreor, e kirel a tekoi er a Oreor. Uleng mlo odersii a ngklek me se ng sebechek el ngar er ngii aike el derta el dongu kulab, me a telkib el klaudengei er aika el bek el dengei er a ureor a klatmur er a chelsel, el kumerang me se aike kid a mla mo suek el odars el me olengeseu. E ak bechil a ngalek a Miuns, a ngklel a Annabel a Tengeluk. Ngii a bechik, e di chimong a lekam, e kot el ungil a renguk el ouchais me se, you know, el rak, e became my first grandchild. Me ak dirrek el kmal somebody, oi, redil, oi, kmal diak el kirek el ua. Me ng sei kid a kuk, sei kid, kmal ungil e ke bai na, kmal ungil a kerim me ke na, di diak me se ak tang. Oi. Me ng sei kid a hope me ng ak di ouchais me se ng ngar er ngii se tekib er a resek el me chad er a Oreor me ng. Okay, tiang. E ak dirrek el di soak el ouchais me se tiang a diak a tekoi er a klebliil. Aike el kingall a buai, a blok el mo er ngii di el chad. Me ngak a kuk ngar er ngii aike el kumerang, me a bebil er a rechad a kuk ngar er ngii el kulekoi er tir me se ng kuk ngar er ngii a sesei el duch er ngak, me se a tang bong e ng sebechek el lmuut el olengeseu. Me ng di soak el mo meteklii me se tia diak a tekoi er a klebliil, tia tekoi er a buai. Uaisei, diak el tekoi er a kebliil, me a klauchad, me a diak el tekoi er a blid, el mera el tekoi er a buai. Me ak kora di oker el ke mla dulii tia el mlo sebechem el cheldecheduch kau me a ochellem el Delegate Mengkur, e uase e kede di odars a ngkled, e bechitii a chad er a beluu me ldecide. Ng dirkak. Ta er a tekoi di ka ki mekutmeklii. Ng di ng kmal, sel ta er a urerek e ng diak el, sel kuk ua a ureor el mla er ngii a mle betok a meeting el ng. Ngak a ureor a obis er a climate change. E me ng chelecha el kmedang a sel kot el klou, ta er a kot el klou el meeting er a climate change. Tia bek el rak a ngar er ngii sel kot el klou el meeting er a climate change. E se denguu er a climate change, e ngak a kuk nguu er a sel tekoi er a finance, negotiations er a finance. Oh, wow. E diak di el sei, e ngak a dirrek el focal point a Micronesia, a chelsel a Pacific on climate change. Wow. E le ngar er ngii el tobed er a Polynesia, aike el beluu er a Samoa, Cook Islands. E ngar er ngii el kuk tobed er a beluu er a Melanesia, Papua New Guinea, Vanuatu. Kemam el tedei a bo dmak e mesaod me se ng, tia kid a kuk tuchelel a deruchellel a Belau er a tekoi er a finance, me a ngerang me a ker, e ki kutmeklii a cherrungel el uldasu, e kutmeklii el mo babier. And then e ki kuk mo odersii el mo ngar er ngii sel debo se climate change. Ng ua kmeed a ua chad er a Olbiil, ngar er ngii a minority, ngar er ngii a majority, ngar er ngii a blacks, ngar er ngii a, me kid a member sel Alliance of Small Island States, which is about 32 Pacific island countries. Me kede mo dmak el lmuut el rullii a base aike el ngar er ngii, e ki kuk tosii a beches el uldasu. And then lmuut el mo dmak a chad me ng. Ng diak, ng kmal ungil me ng diak lokol bo mchedecheduch kau me a ochellem, e ak medengei ngike uaisei el ochelled e kmal mededaes a rengul. E becherei er a beluu a majority a mo decide. Me ng sei kid a uchul me ng even ngak a diak kureor. Di te di email me ngak me sei ng tia kid a beches ngar er a desuem. Me ak kuk di email henzi me ng kede ua el meruul a betok el ureor el ng diak el rak er a climate change, e te mo domes the year of finance. A theme er chelechang. A theme year of finance. E ngak a mla mo kmeed el 15 years ak ngar finance. Wow. Me ng ngar er ngii a ikel part sel ngar er ngii a bai le a lsekum a Belau a diak a chelsel, diak sel bo er ngii a meeting. Oh. Because we're small island states, e kid a kot el vulnerable a chelsel a beluulechad. Uaisei. Me a lak dengar er a chelsel, a lsekum a Belau a diak el teru er sel meeting, a ua, a mla happen a Merikel, me a ikel mesa ng diak do meeting e ng dibus a omtechei er a Pacific el ngar tiang. Wow, me ng kirel guarantee el kirel ngar er ngii a chad el ngar er sei. Me ng sei kid el ak mla climate change, me ak mla oureor, e ua climate change, e ak mla sel obis er a protected areas, e a PAN. Ngak a mlo ngike el third coordinator er a beluu er a Belau. Protected Areas Network. Me ng ua a sei kid e mlo er ngii a tekibeklau a dengei a tekoi er a conservation. El oureor el se ak dilu er a chelsel e ng already ng mla er ngii a Delegate Sebastian Merino, ngike el mle kot el PAN coordinator. So ngike el release el groundwork foundation er a PAN. E mo merek a Sebastian e ng kuk mlo odak er a Tarita Holmes. Oh, yes. Ngike kid a mirruul sei kid el ureor, me ng di, e sel taem e ng mla er ngii a chimau el relek, me ng sel relek a mle IWP, sel taem e mle OERC a Iolsal Belts a mle boss er ngak, e sel IWP a International Waters Program. E sel project a kinguu el mei el tia kid el Koror State Solid Waste Management el domes er ngii er chelechang. Sei a mlo ngak me ngike el John Olbedab Junior. Oh, John Ngiraked. Ngike, tia sei Olbedab. Ngike ki di lak. Uaisei, ngike ki di lak er tia el mengedmokl er tia el project. E tia kid, sel IWP sel mei, e te mesaod me sei, kede mo meruul a recycling, omi a komi er a community. Ua, let's say, ua beluu er a Ngerbeched. Se ko segregate. Oi, di ngak a mesa ng tia diak a sebechel el mo tekoi er a chelsel a beluu er a, le ng diak a dolekoi a rechad er a beluu el omi a komi er kemiu, el mei a Koror State di me odektak e mo omoit a chimo el basio. Ng ngera moktek er sei. Me tia ki mlo meringel, e ua rak a ki di kau mondai, ngak me tirka el coordinator er a SPREP, ngike el boss, e ngak a di a renguk me se ng diak, tia kid a kumes er ngii. Me sel IWP a olengeseu er a klou el amt el rullii tia kid el Division of Solid Waste Management, e osistem e ng orreked tia kid el Koror State Solid Waste Management. Me ng ua el bla teblo medal a ureor el merael. E ngak a mla chelsel e kede mo ngeltengat a John Ngiraked Junior, a bo a kmal milsa sel vision. I see. Me ng sei kid a kmo merek er sei, te mesa ng kirem el mei er a PAN. Me ng ulak sei kid a kmo er a PAN. E uchei er a IWP, e ngak a kuk loia er a PVA. Ak mle chad er a PVA, mle chad er sel community project manager. Me ng sel taem e ng ak bong e ng a Belau a kmal di ki mlo dokurits, me ng marketing a kmal mle klou. E sel taem, e er a taem e kede mo se Airbnb. Di sel taem e ng mle homestay. Yeah, uaisei. Me ng a kuk loureor aika el bebil er a state, e mla er ngii tirke el chad el kuk mle homestay er tir. And then a ta er a ki dirrek el se kmo a PVA ki loureor kirel a tia el Oletel Belau Fair, OBF. Yeah. Le ng, you know, a beluulechab a merael a chisel er tia el Yaptei. Yes, uaisei. Sebechek el rak el ua er a COVID e kede suebek el mo ngar er ngii me ak oker a chad er a board me se, ngak a diak a sebeched el mle osisiu. Ngak a diak a sebeched el mle okiak el mei. Me te mesa ng diak a domdasu er ngii me ng kuk me kulengeseu el sel taem a chad er a PVA, el kutmeklii tia el OBF. Me a ta er a chad a kim dirrek el oureor me aika ua Green Fair me a ngerang. E uchei er a PVA, ak mla er a EQPB. Ak mle environmental educator, outreach educator. Me ng ngar er ngii tirke el mla mo klou, te di ke mekekerei er ngak, te di ke ngeasek, ng di sel taem e EQPB a di mle mekesai el chad a mle medengelii, di tirke el chad er a siobai. Me ng sel ta er a mle kuruul er ngii a oureor el mo er a skuul, mo er aika el state, el osisechakl me se ngera moktek er a EQPB. Di diak el, di sei me a dirrek el meruul a ikel activities. I remember se one time e ng kau mlo mekudem a Rock Island clean up. Ousbech a ngeso me a tia el Babeldaob Road, coastal clean up, me aike kid a dimlak di ngak el tang, you know, mle betok a chad e kim dilak, a ua Dina Rudimch, Tiare Holmes, ki mle ta osengam me ak kuk se diak el dekaingeseu el kutmeklii tiang. Me ng sei kid el mla er a EQPB me ak mlo merael el omes aika el beluu, coastal clean up, osisechakl, Earth Day. Earth Day a dirrek el mle. A mle first el Earth Day, tia ko a decide, no, a first el Earth Day activity er a Belau, ngka el tosier a Kildermin. Sel taem ngar er a MOE. Mla er ngii sel Aero Belau. Ng melekoi er ngak a tutak el me dang de bo er a airport, me kede mo mekera, aki mas a skoki, e suebek el mle ka Babeldaob, ng uase a Babeldaob el omengid a tane. Oh. Aika kid e tane er a Uami, me a Btas, me bek el bedengel a kerkar. Me ng di ngii el dubech. Oi, kid, oi. Me aki leng e ngii el tosiem se me kulengit e EQPB me ng tiang. Bai mo activity er a. Oi, me se ng sel first Earth Day a mla er a MOE, e sei kid el mle ngar er ngii a Earth Day. E uchei er sei kid, e ak bo lomes er kau er sel taem, e ak oureor er a PPR. Ak mle sel concierge, guest service, fancy French word for guest service manager. Me ngak a mla er sei kid mo. Di ng aika kid el bek el bedengel a ureor ak mla lmuut, ak dirrek el mo medengei a teletelel a ureor me ng aika kid el se mo dak el kmeed el ngar er a kodei er a legal el ureor ak ngar er ngii. Ak oumerang se ng ngar er ngii a tekib el klaodengei er ngak el se kmal mei el odars el olengeseu er a Governor Oreor, a chad er a Olbiil er Oreor, me a chad er a Oreor. I see. Me sei kid a kumerang el omes er ngii. Me ng diak di mle government. Tirke el omtechei er a ngeasek a medal a inn el mo er a sel Koror State Youth Council, el ngar sel mo er a PNYC. E mlo ngeltengat e kuk tirke el mlo president er a PNYC tekib el taem. Sel taem e, you know, el chelsel a beluu er a Belau a lmuut el advance er sei kid el tebed e Jen, especially ngak. Me ng sel ki bla PNYC a mle moktek er a ua me se mekerang a dongeseu er tirke el kuk youth a diak a opportunities er tir. A msa tu sei ng diak ngak el tang. Me ngak me tirke el mle members er a PNYC sel taem, me sei ki mtuobed, e ng mla er ngii el GED program er a Ngatpang me a Ngeaur. Me soam el coordinate aike kid, me tirke el kuk ngar sei a kuk mla GED er tir. E dimlak el di el sei, me ng, e ki dirrek el mle omes aika kid el ureor er a youth. A ua ng ki mekngit er a bek el rak er a March 15, e ng mo diak el bo er ngii. A tia el Outstanding Youth Award. Ng diak el mo er tirke el ungil a tengetir a skuul. Mo er tirke el ngeasek el kuk di ngar er a beluu, e se ngar er ngii a ureor er a beluu te mong, te olengeseu er a remechas, you know, aike kid, me ng ki kuk recognize er tirke kid el kuk a tang me te mesterir me ng dimlak a sebechir el mo er a skulir, ng di sel dengua tekoi er a beluu e te ngar er ngii. Sei kid a ta er a bla kumes er ngii. E dirrek el PNYC a kuk mlo chairman er sel kede omekedong er ngii me se Belau Cancer Society, se taem el mle omuk. E mo merek a sei kid el chairmanship, e ak dirrek el mle ta tirke el mle founders er tia el Palau Paddling Canoeing Association. E ng mla mo Water Sports Paddling Association. E dirrek el ta er a founding member er tia kid el Palau Archery Association. And then, of course, at one time, ak mle host er a OTV. Me ng dirrek el betok a, e lmuut el mei er a taem ak di involved a bebil er a tekoi er a community, ng di not as ua ngar er a mong e ak ngar er ngii a bek el taem, ng di, you know, ak kuk mlo, sel taem ak mle active, e kuk di mle bechiil, ak di ngak me a mechas, e kuk bo er ngii a ngelekek, mle ikel tekib el kuk kora. Le delak a milekoi er ngak me se ng diak a bekul moruul aika el rokui el ureor el olengeseu a beluu er a Belau. E a ngelekem a bo el klou el chad e bai osbebelii a medam er a sekel. Me sei kid a had to put the brakes, e mlo stop el kmeed el 17 years, el fully active, ng di ki di olengeseu. Me sei kid a, me aike el experience er ngak el ngar er a ureor el kuruul, aika di telang. Ng di, there's more. Kom di, kid sel taem, di in the 80s and 90s, di kid a, kom ngak a almost a kasoes aika el bek el bedengel a functions and activities. Le ng mla er ngii se kmo meriareng er kid el soad el olengeseu er a beluu er a Oreor me a beluu er a Belau me ng. And I guess sei kid sel ta er a, ngak a mle diak a platform er ngak, ng di a ta soak el mla mo kudmeklii a Oreor el obengkii a governor me a chad er a Olbiil. E me se mekerang e de lmuut el melisiich aika el tekoi er a remekekerei el chad, a tekoi er a cheldebechel. E ng ngar er ngii sel SOS, Sons of Surior, ngar er ngii tia el Koror State Youth Council. Mekerang e te mo dmak el coordinate a cheldecheduch e meruul a ungil program. E se kmo se ng programming a ua tekoi er a ureor el beluu. Lak lebo de ngar er a ureor e omdasu me se te mo meskak a omeksulek. Le aika el grant Te apply. Te mla mo melecha kora ududir a rechad el ngar er a participation, engagement, sitting fee. Mo diak sel klechibelau me a siukang er kid el kede ngar er a rengud e medengei el uase kede chad er a beluu, ngercheled el kired el tuobed el mo er a ureor el beluu. El diak el uase kede mla mo melai a grant er a Merikel, ng Australia, ng Taiwan, e tir a omdoud er kid e ngar er a ureor el beluu. E a ldu me ak mo dulii sei le ng a kuk ngar er a beluu er a Ngeremlengui, e tia el club er kemam a meruul a ureor er a beach, e diak ki mo uduudel, e a rebebil er a meruul a ureor e uduudel, e ng di sel bo lak a ududir sei kid el udoud, e te kuk mle tamt er kemam el dimlak a ta el kim part er ngii er a uchelel el mocha olengeseu er tir. Me ng kora, ak uase ng mekerang el bai kired el melekoi er a remuteling er kid, a lechub e bo mngeltengat e bo ng kired el mo melekoi er aika el beluu el uase omoltobed a udoud, e ng diak el siukang er kemam a meruul a ureor el beluu el uduudel. Le ng everything a provided for, a chad me a kelek, kede mei me kede share, e mengetmokl a ureor, le ng betik a rengud er a beluad, me ke mera el mesaul ko a mle mention er sei. O, e le ng, of course, kede understand them, se ng mera el mo a delengchokl a dengki me a ngerang me a ngerang. Di kau mkiei er tia el beluu, ng kirem el kuk ngar er ngii a klisichel me a bedengem el mo choitii el kirel a beluu el di tada. Sei kid a kired el mo medengelii. E kuk ta er a tekoi er a ua cheldebechel me a ngerang e ng ngar er a chelsel, ke mo meduch a tekoi er a omengull me a omelengmes. E meduch el oureor el obengterir a rechad. Aike kid a kuk ngar er a uchei er a udoud. E tia mla er ngii a ta el happen last year. Se er a lemei a ngar er a mo cheroid el olengeseu er tirka el mekekerei el chad er a Oreor, se er a bo do kudmeklii tia el ngar er a bdelul a Ngerkemai, sel swimming pool. Me tiang a ngar er ngii, me a ker me se mekerang el lmuut el nguu er sei kid el ureor el mekedmokl, e nguu el me start el mla er tirka el mekekerei el chad er a Oreor, sechal me a redil, el me doalem er ngii me se tia beluad el, tia el beluu a kot el betok a kedmekill er ngii. E a chad a di mo, so diak kede mei er a grant, kede mei er a udoud. Bebil a taem e ng ngar er ngii a resources er kid. E di coordinate me aike el klalo er kid el me oltengel, e kid a mla chim el mong el olengeseu. Ak melekoi er ngii el ng, no, ak bo lorrenges er ngii, ng diak a choice, ng diak a choice er ngak me ak mo example er ngii. You know, se ng buik a Melekeok, e ke ngar er a mo cheroid. E ke medengei se se ta mera el chisel a chad er a Belau er a active. Oi. Tirke a ulengeseu er a leitor er a Meketii, el mengades er a pool er a bdelul a. Tia kid a kulekoi er ngii, a rekamais. Oi. Oi. El me a rebebil er a buik er a Suriol el olengeseu. Ng di ulekum ng mera el sebechel el melemolem a ua ikei. Oi, sei. El, you know, el beluu me a beluu e kaingeseu, e mo kaodengei, me ng dirrek a mo diak a rua fight, me a ngerang. Diak el ua ia el temed te kmo bo chad er a Ngerbeched, chad er ker. Te mo unite e mo kaodengei e kaingeseu. Me sei kid a soak a rullii le ng, you know, a cheldebechel a klisichel a beluu, ng di ng kired el oureor el obengterir, mo kldmokl er tir, me te mo medengelii tia el beluad, e dolemii a rengrir me se tirka sel mo klou tia el beluak, me kede kaingeseu el mo kldmokl er a beluu. Sei kid a ta el kmal soak el mo melasem el kudmeklii. Of course, as a delegate, ng kirem el diak a sebechem el di kau, le ng ulekmesei ng kmal diak a platform er ngak, le platform er ngak a actually a kirel oltuil er a ikel ongtir a governor me a legislators, a rechad er a Olbiil. Sei a ikel platform er ngak el mo er a national government. Me chelecha kerik el kora ka se, ngera sel kora spark ngau el mlo er a rengum me a uldesuem, e mla uasei ng soak el mo, ak mo dersii a ngklek el mo remurt el mo delegate er a beluu er Oreor. Ngera ko kora omes el rirellii me a lmo soam el mo? Tia mo nguu el kerim el di ng dimlak a spark. It was more of a halle, halle. Le sel mei tirka el chad er a Oreor el olengit er ngak. E tia diak a sebechel di ngak a kudmeklii. Ngak a mlo kmeed el edei el buil e diak a sebechel ungil mechiuaiu. Le ng dirrek el ngak a lomes er a chelsel a renguk me se ng ngera sebechek el odersii, me ngera add value, me ngera sebechek el odersii kuk ngak el show el kirel a beluu er Oreor. El olengeseu er a, diak di Olbiil, me a rebekul Oreor, me a mesemechir Oreor. Ngera sebechek el odersii. Me ng mla er ngii tirka el ki mkausechelei me aki bo el melasem el oulunch el, me ak kora di metechii el mo er tir me se ngera me kora omdasu el me se ngak. E te kot el melekoi me se Joe, e ng ka sebechem el ngar er ngii. Se number one e ke approachable. Ka se tula sei, medengelii me lak mengedecheduch er ngii me a lechub e ke mo strong a approach er kau sei kid a number. Me a kumdasu e mo tekib el beot a rechad el eko el mengedecheduch er kau. Approachable e mdu a teletelem el obetii a chad er a beluu. Ng mdu el ngar er a bitang me a bitang. E sei kid el kuk mention earlier, me ng sel mle ta er a ktuling. Aika kid el kuk sel duch er ngak. A ta soak el dirrek el omes er ngii a, you know, te tekoi er a climate change. Ng mo kired el kudmeklii a ongeseu er a government er a Oreor el meruul a ungil policy el tekoi er a climate change. E kede kudmeklii le ng, you know, sel dengar er a ua climate change, a ta er a kot el klou el ker el oker er ngii el mer kid a sel longit a udoud me sei. E ng ngar er ngii a GESI policy er kemiu, GESI a gender inclusion, so, gender equity, social inclusion. Me chelecha kau ke ngar tia el obis el obengterir a ua Erbai? Oh, yes, oi. So we have to develop a state policy when it comes to gender and social inclusion. E sei kid a mo ta er a rael el mo uchul me ng sebeched el mla ngeso el mei. And I'm glad, Mister Aitaro, kom mlo mention er ngii, like, se er a kngar er a Olbiil er Oreor e ak blechoel di ngar er a kmesaod er aika el oblil ngar er a low-lying area. E mera el kora, ng kuk di executive branch el ngar er ngii a ua kemiu me a Erbai el omes er ngii e meruul a ureliu. Ng di a kumdasu e this is, tia ta er a kot el klou el issue el kirel a Olbiil me aika el state a address er ngii. Le ng kid a di medengei el uasei a dolech a di mera el mo er bab er a bek el rak. Te mlo merek el buil e kede omes a. Me ng I'm glad el uasei ke mlo mesaod er ngii e mera el bo mngeltengat e bo mengilt, mera el kired el mo kirem el oureor el obengkel a governor er Oreor me a rechad er a Olbiil el omes er tirke kid el chad el ngar er a low-lying area e mekerang a address el taem el chad olengil el mo er sel bungel sils e bo de di dururt er a last minute. Mekerang, a lsekum kid el smiik a lease e merekong el move er tir, e okor e ng sebechir el ko mo dmak e oureor e osiik a ungil investor el mechar a ikel blirir el ngar er a ikel low-lying area, e lease out el mo er tir me le develop er ngii me ng win-win situation, something. But I'm glad e ke mo mention er, ke mle mention er ngii, hopefully a bo mngeltengat e ng mera el sebechem el mera el nguu e mera el sebechem el mo kudmeklii. Ng diak kmal mesaul e ng, you know, tia el obis er a climate change a di ke sebeched me se tia di ke ngeasek el obis. Tia a lsekum ng ngar er ngii el 16 years old. Me ng ngar sel kora adolescent stage. A tekoi er a climate change, best available science. Kau me ngak me tirka el kiei er a klou a daob a ng mo omes me se ng mo ngodech a daob, ng mo klou a. Ng di a chad el omeskid a udoud el ngar er a Germany a diak lesa sei. Me ng ta er a kmal kemiu a renguk el melekoi er ngii, e le ng a ta me se kom di mesaod a climate e diak a ngeso. Di ng kired el mo mong e mesang me se tia el dolech el kmal ua ngerang, e ousbech a science el capture se kid el tia el domes er ngii. E se de kudmeklii sei e ng sebeched el rullii a ongit el mo er aika kid el omeskid a udoud. E tia uchul e ng dirrek el kmal ongasireng el kid a dimlak el uchul a climate change. A small islands a dimlak a, the reason ng ngar er ngii a climate change. Aika el meklou el mo er a beluu is the reason why ng ngar er ngii a climate change. Me ng ngera uchul me te melir e kid a mengeluolu er tir el mla ududir a ngeso el mo kudmokl aika el bkul a lduk me aika el lower line. Ng kired el siik sel balance. E ng di kuchais me se a kot el ngar er a climate change, se dosaod aika el kmo retaining wall, hard measure, soft measure, coastal protection, a ng bek el. E ng dimlak a, aika el mo er a beluu a dimlak el sorir. Le a tekingir el mer kemam a me se ng diak ki mesa evidence me se ng mera el oureor. Ng bai sorir el oba udoud el mo er a tekoi er a mitigation, tia el renewable energy. Le me se ng le ng sebeched el chitut a solar a chad, e next month e kede mes me se a dengki er kau a meriou. Sei kid a mindset. Sel denguu er a climate change e dosaod a tekoi er a conservation, e te me se ng diak ki mes a ikel redechel a ureor, ikel quick results. Like, conservation a meruul a protected areas, a sel kmal merek e ng 6 years e ke mes a result er ngii. E donors a mo se ng, kemam a ki report to our taxpayers. 6 years a diak el. Me ng you have to find that fund. Me ng a ta er a kulemdasu er ngii, E ak medengei me se tirke el supporters a mo kesib a ni tia el, aika el building kid a Koror State. Me aika el street light. Me diak di mesaod a Capitol, ak mesaod er tia el ngar er a public work, me aika el ngar er a other ranges. Ng kired el kudmeklii a energy audit er aika el building. Mo medengei me se kmal ua ngar er a klungel a dengki el dousbech er ngii, e ua ngar er a omerasel aika el dengki. Le ko diak a sei kid, e because of a climate change, ng ngar er ngii a grant a kudengei. Ng ngar er ngii a chad el kim kaingeseu el mo er a grant. Me ng, e dirrek el omes. Grant, tia kid el mo saod er ngii el grant, ng meruul, mengetmokl a ngera el ureor. Me kede omes e kede install a solar er aika el building er a Oreor. Me a lsekum a government a building er a Oreor a, let's say, a ta el buil e ng kmeed el ngar er a 13,000 el harau a PPUC. E sel benguu sel grant el mei e rullii a solar based er a energy audit, plus aika el storage. So if we can realize a savings of $10,000 a month, that 1 year, 12 months, times 10, that's 120,000 el udoud el sebeched el save er ngii. El sebeched el nguu el mei el oeak a government a olbiil, reprogram er ngii for something else, activity, me a lechub e kede olengeseu er a tia kid el loan e de ngiluu. So, ngak a remurt el omes me se ng diak el kirek el mesei, mekerang e omkuk er a economy, but soak el olengeseu er a government el omes, mekerang e save a, make an efficient, effective government. I think it has to go both ways, e le ng a lsekum ke mla er a ta el ureor tiang, ng ngar er ngii a bo el affect er ngii er a bitang. Ng kirel strike se kid. Me se kid a kuk a one example. Ng diak a platform er ngak, ng di ngak a omes aika kid, me se aika kid a ureor. Kumdasu e kuk sebechek el advice er a governor me a chad er a olbiil, me se ng ka me domes er tia el rael. You know, me ng ka mla er a olbiil me I'm sure ke medengei me se kmal tela a cheral a klungel a udoud a Koror State Government a okengem el harau a dengki er a bek el buil. O, ai, ke mo mesaod er ngii, e Mister Aitaro, ak dirrek el kora se. E sel bo domes a tekoi er a solar, e ak mo ngera el tekoi te change a ikel panels. Ng dirrek el ngar er ngii a bebil er a beluu a kora mla mo start el pull back er aika el tekoi er a panels, le aike el kora kmal toxic el mo er a environment. Me ak ulengit el uase, o, a lsekum ke mo ngeltengat e mengilt, e ng locha kiriu el dirrek el mo omes er a disposable er aika el tekoi er a panels, e locha kiriu el kudmeklii a kora llach el uaseng ng kirel mera el ngar er ngii tirke el expert el mo dispose aika el tekoi er a solar panels. Oi, mera el soad el mo er a renewable energy me kede di mesaod a solar, e ng di sel kuk bechal mad er sel rekil. Me kera teletelel a bo de dispose me a ngar er ngii a llach el mla mengedmokl el mo mengedmokl aika el tekoi er a renewable energy. I mean, I'm sure ke ngar er a ke medengei. Yeah, I know. Ngak a blik a solar. E ng mo solar 11 years. Wow. Me ng ta er a tekoi el kumdasu er ngii, like, 3 years ago, me se, el a lsekum aika me te kmal toxic waste. Me ngerang, me a call a chad er a QPB me se, kemiu a kora mesaod a ua waste, me ngerang, me se, ng dirkak bo er ngii a llach. Me ng kired el tia kid el melekoi er ngii. So the first thing we have to do, le ng a lsekum ngak a mla mo solar 10 years, e mla er ngii tirke el eoku er ngak el dirrek el solar 11 years. Yeah. So ng mla mo kired el tia kid el melekoi er ngii. Kede dmu er a chelsel el rullii a llach me ng mo er ngii tirke el mera el expert. Me a lebo kede train a existing capacity, me aike el duch. Ng kuk lak kede mla chad el mo takai a ududir. El di tela el solar panels, le cost er ngka el expert me aike el tela el panels a diak el. Me ng mo kora dekudmeklii ngike el ngar er ngii el Belau tirke el expert. Me te mo meduch el handle aika el toxic waste. And then ngera el rael a diak ngii, e ng diak di el sei. Me ng aika kede otobed el mo er ker el beluu. Le ng diak a soad el di kmal mo er a ta er a beluu, e te kmal mei, mo meterkakl, e kuk tomellii a environment, me a lechub e ng tomellii a health er tirke el ngalek. Sei a one issue, me ng ua sei kid el kora, ng diak a sebeched el di mlo llach, e lak domdasu er a bitang, what, sel rokui el tekoi a doruul, a tang ungil, ng di ngar er ngii a affect er ngii er a bitang. How do we balance sei kid? And I think sei kid a kuk klou, aika el urerek a mla ochotii sei kid el siasing el mei er ngak me se mera el dekudmeklii. E kora di soak el oker er kau el, obo er a Olbiil ke meruul a llach, ke meruul a policy. Ngera kora, mekerang e address a kora, a tekoi er a social welfare, a tekoi er a education, a tekoi er a accessibility el mo er a ungil ukeruul, el mo er tirke el kora vulnerable. Yes, vulnerable communities. Oi. A kumerang me se ng ngar er ngii a bebil er a llach a mo kldmokl. Uaisei. Ng di diak dotaut. Diak a enforcement. Uaisei. Me ng kired el mo omes el mei, e kakerker el mo se ng kuk di kirel di bulis a otaut aikang. A dang sebechir a ua hospital, se de ua hospital ngar er ngii el parking handicap. Ngar er ngii a security er ngii. Ngera rullii me ngka el security a diak el sebechel el tuobed me se ng diak kisa tia handicap sign er a ngar er a mlim. Mas, of course, kede obelau er ngii. Ng diak, o rubak, ng diak sebechir el park er tiang, ng diak tiang, a kongei er kau el di mo ngodrii, me di. So, kid el chad er Belau el social care, kede kuk mla mo smau, se kuk ngerchelek ngii, se diak ngerchelek. A ngelekek a di make sure me se a mla ungil blob, park, diak a klakoad, diak a ertelaol, or mekerang e osisechakl er tirke. So, ng kired el omes er sei kid. In terms of social programs, you know, a ta er a soak el di caution er ngii me se ng, oi, a grant a ungil. Ng di kede mla mesa bebil a ureor. Sel mekiim a grant ng mla mo diak a, kede mla mo chimad er ngii. Continue mo choit a ureor. So if we are going to do grants to help us a social, ng kired el kot me a mesang me se ngera ureor a kuk sebechel el kudmeklii me sel bo lemerek, ng sustainable. A ungil example tia Koror State Solid Waste Management. Se er a ki mo er ngii ngak me a John er a Ngirakel, e grant me se John, tia kired el omdasu er ngii me se, se lsekum a chad a Siabal, a lmuut a Siabal, me aika ng ua chimorir tiang sel bo di melemolem. That's why mlo er ngii se kid el 10 cents recycling scheme, mlo er ngii tia glass blowing, mlo betok aike el plans a chelsel. Me a ta er a klebesei e ng, a lsekum ng mo diak a grant el orrenges e ng sebechel di ngii. And I think that's the issue that omes er ngii el dirrek. A vulnerable groups, communities like myself, me a bebil er a rechad e ng, tirka sebechir el member, a productive member er a society. Uaisei, uaisei. Ng mla er ngii a obekuk el mle kiei er a Ngel Philip. Mla er a wheelchair e meruul a klok. Ng mla er ngii a odak el teori el ngar er a beluu er a Ngebard. Ng kata tirke el Kobito. A Palau High School sel taem, if you recall, ng mla er ngii a ua sewing, home ec, me a ngerang. Ngiluu sel course a omerasm. El a taem e ng ngar er a Merikel e ng bai employ five el chad el merasm. Wow. So, people with disability a ng mo diak el, yes, kede klou, ng di tirkang a kuk telemall a oim, se meruul a small engine. A lekuk, me ng mla er ngii el ngar er a PCC el mle receptionist. You know, so, ng ngar er ngii a ureor el mla kudmokl. E ng mla se ng kired di kid el mo medengei me se leng, kired el rullii a kora omesuub me se ng tela er kemiu a soam el tekoi er a ua small engine. E mle kede osiik a ngeso el mei. Le ng a chelsel a beluu er a Belau already ng betok a ngeso. Me ng diak a belkul el kmal dosiik a grant. Kired el nguu el mei, kid me tirke el olab a grant. E de a duse me kede change tia el narrative er kid. Me a sei a udoud el kudmeklii tiang. E osisiu el taem e ng meet er a grant. A ta er a ungil example a ngar er ngii a chimo el minister, a mei fokol me sei, ngak a soak el osiik a grant el promote a local food. Me ak minister, Ministry of Health and Human Services, olab a betok el grant, NDC. Bai diak mengedecheduch er tir e mesa mo ousbech a ikei me kom promote a local food me a local drinks. Ng kora osiik a grant el mei, ng ngar er ngii, ngar er sei. Me ng kired el oureor el mo song, it's a matter of coordinating aika el ureor, e kudmokl. E a lsekum ng diak, e kede osiik a udoud, but first, kede mesa ngar er a chelsel. I think at the end, a ta er a tekingek a mesa me de maximize aike el ngar er ngii el dolab er chelechang, e bo dungil manage, e kudmokl el mo sustainable, and then domes a next el rael. And I'm glad e ke mlo mention er tiang e Mister Aitaro el kirel aika el grants e sel mekiim e ng ua el di el mechoit. Le ng ngar er ngii aika el bebil er a state el te mla kudmokl a, kede mera el mereng a sulel a Minister Tmetuchl me a active ngii me a rechedal me ng te mesterir a grants aika el bebil er a beluu me te meruul a historical site e obditerir a tourist el mong. Ng di, me a PVA, ng di sel bo domes, e ng ngar er ngii aike el kuk bebil er a grants el te mei me te mei a basio, ng di sel mekiim e sel grant, e ng di mechoit, e ng lmuut el mo Oreor, me ng mera el, A kumerang el uasei ng kired el ngar er ngii a grant, ng di ng locha kired el melekoi a ikel tirka el omeskid a ikal grant el uasei ng kiru el kudmeklii el uasei me a after a bo lemerek tia el grant, ng sebechir el reapply me lemolem a lechub a ikal state me a olbiil el bo lotobedii a funding me lekuk a lechub el hire a rechad er a public work, a lechub ng chad er a beluu el kuk lomdoud er tir el melemolem a ikaikid el site me ng mera el tekoi el molekoi. Oi, e le ng, el taem se mo mesa aika el grant application, ng ngar er ngii sel teblo el ker a bo el ngar er ngii. Tiang mera el benefit a women. E sel kmal last el ker a mo se, me tiang, sel nguu a grant a kudmeklii a ureor. Me kera el uaisei a mo se tia ureor a di melemolem. Sustainability of the project. Ng sei kid a, so we have to be realistic el kirel e ng kired el innovative, kired el kudmeklii tiang. Me ng ia el chad di mo er a chad el governor, ng chad el spearhead er tia el ureor. Di ng mera el sel bo lak a udoud e ng mla mo diak sel ngar er a rechad. Of course, ng mla mo diak sel uai a de mekekerei, a kede omes a rechad er a blid, e obengterir a rechad er a blid el ngar er a ureor el beluu, me a ngerang. E le ng kora diak sei. I mean, again, kede mla mo di meringel a rechad er a delengchokl, ng di kede otang er tia el beluad, tia el belurir a chad a ngodech el beluu, tia el beluad. E no, kede mesaod a ua siukang me a cultural identity me a ngerang. E kid el mo kesai el mo klou a mlasem el mo kldmokl er ngii, e mlasem el ochotii sel value er ngii. A ngeleked er chelecha el taem a, e rightfully so, le ng soad a ngeleked el uaisei. Ng di, ng mla mo el change a technique a osisechakl a ngeleked. Social media. Oi, ulak se social media. Ai tablet. Oi. E kid a ngar er a mong sel ika kede tobed el mo er a museum e de okl e ngar er ngii, obak er a iruul me osisechakl a ika me kede okl, ng dimlak sei a. Me ng, I guess ng mla mo kired el kuk omes me se mekera de nguu tia el social media el mei, e kudmeklii me ng mo advantage er kid. You know, ak kmal omes a betok el chad el te mla mo meruul a kall. A kuk er tir, ng diak a ki mla YouTube e. I see. Me ng mekera de kuk rullii sel YouTube el me kuk mo er ngii me se mekera de rullii a kall el quick and easy, you know. A kot el example tia el ngar er ngii tirka el chad el di mla er a ua program a kuk se di tura el sei kid el rice cooker e mtir, e rullii a mtir e sel mo. Why can't we promote that a YouTube? You know, le ng, you know, a chad a di el oureor, kede, me se de, me ng kesai, kekerei a temed el meruul a kall me a ngerang, you know, mekera de, e kid a soad el promote a local food, healthy diet, me a ngerang, mekera de help er tir el sebechir el omes a YouTube e mo medengelii tia el tekoi me sebechir el plan in advance me sel lemei e ng mo kldmokl aike kid. So, we need to kind of really lmuut el omes tia el social media e mekera de nguu el mei e de kudmeklii me ng sebechel add a value el mo er tirka kid el kekerei el chad, le tirka di ngar er a social media me ng te mle se mo te meduch er kid. But we need to instill sei kid el, ika dosaod a ika el bebil. Mekera de kudmeklii a rengul a ngalek me se ngak a ngalek er a tia el beluu me ng kirek el kuk ngar er ngii a temiu el chemoit. Me chelecha, me a Mister Aitaro, a kora ta er a kerik a se, a Koror State a kora ta er a sel main hub, main city er a rokui el tekoi. E kid a omes a chelsel a beluu er Oreor, e ua el after a se er a COVID e ng kmal kora di mle down a ikel kora income el mei er a state er a tekoi er a tourism. E sei a kora bread and butter er a beluu er a Belau el rokui. Me ng chelecha el kora bla mtibir a rengum el mo remurt a kora wonder el uase ng ngar er ngii a kora osengem er a tekoi er a sel momes er a beluu er Oreor, me a diak el di el beluu er Oreor le ka obeng e ng kom 16 el delegates a bo mngeltengat e bong. Ng ngar er ngii a kora infrastructure projects er a chelsel a beluu er Oreor el bla mues el omomdasu e obo mngeltengat e msiseb, sebechem el kengar er a national level, e Oreor el obengkel a governor me a rechad er a olbiil, e of course a executive branch el olengeseu el soam el mo mengedmokl er a chelsel a beluu er Oreor el mo mes el kedmekill, el sebeched el kudmeklii. A kmal ungil a kerim e mla mesulang tia el ker. Ak mo melasem el ua el teblo a tekoi kired el kuk ngak a omes er ngii e kudmeklii. Kot e me de uaisei a ikel ngar er ngii er chelechang. tekoi er a infrastructure, me a tekoi er a tourism activities. Me de uaisei kid a ngar er ngii el, ta er a ungil er tia el COVID e ng, ua er a COVID e kid a mlo remurt a 80,000, 90,000, me kede di mlo mechelsel e meruul a ngerang. E dirrek el mlo diak a temed me a ungil fine tune a product or maximize sel product er kid. A kulekoi er ngii a, for example, ua Jellyfish Lake. Ka mla er a Olbiil. Ng mla mo kmeed el lluich er a di 100 dollar. Why can't, kede mlo sa lmuut el ngosii a cheral. Oi, mo klou a mondai, mo klou a pushback. Me se ng tia kmal mo ta er a diak sebechel el afford a Jellyfish Lake. Ng di tirke el chad a ngar er ngii a ududir, ngar er ngii a skulir, me di ngar er a conservation, a sorir el mong. You know, ng mlo tekingel a ngka el Noah Idechong, se kim mla er a pan. Er a Belau a ikel domodong me se ng ikel tomahawk steak, ikel tab, e kid a olterau er ngii el ua cheral a pork chop. We don't want to overprice, me ng diak okiak el mei, but we gotta make sure me se a investment er kid a yield return a dirrek el sebechel el ngosii aika kid. So, kot e kede mes me se ng ngar er ngii, how do we improve our products, our services, le ng PVA a thing, Pristine Palau Paradise, Palau Pristine Paradise. Me ngera mo, what's that vision? And how we sebeched el oterul tia el market from a simple. Ongerung a tia tekib el controversy a ta kona. Ngera a songes er a chelsel a beluu er a Oreor for tourism? Kid tia el omes me se Oreor already a mla mo meseked. A doker er ngak a me se kau a kiei, ngak a kiei er a Irrai. Le ngerang, ng dimlak, ng diak a 10 years e kusiik a lease er ngak a chelsel a beluu er a Oreor e diak betik. Even though ak kiei er a Irrai, a renguk a chelsel a Oreor. Se otii a the hub, tia el melekoi a Oreor a hub er chelecha el taem er a beluu er a Belau. Me ng soad el make sure me se ng ngar er ngii a ikel siobai el sebeched el kudmokl. Me a lmuut el bo er ngii a COVID e ng diak el bo er ngii tia el klou el chelebuul. For example, tia kuk di ngak, ak medengei sel tirke el supporters er ngak a mo kesib a renir. I think e ng mo kired el rullii a llach el work with the governors me a ngerang me se ng rullii a omesuub me se chelecha el taem a ikel rokui el hotel rooms a ngar er a chelsel a Oreor. El kuk mo er ngii a tourist e ng tela el udoud a kakar a dongu er ngii a tax. Uaisei. E kuk ngak a omes er ngii me se maybe they're enough already. Tirke el mo er ngii a omesuub. Maybe ng mo kired el omdasu me se derullii a llach me se by the year 2038, ng mo diak bo dechor a hotel a building. A hotels. Ng ngar er ngii tirke el ngar er a application me se we have to accommodate them. Ulak mo ko uaisei me kede allow tia el development el mo er a Babeldaob. E kid a medengei me se 90% a tourist sel mei te mo er a Chelbab diving, fishing, mo er a Rock Island. So, aike el existing el hotel el maybe sebechir el ongasech a cheral a room er tir. In doing so, kid a sebeched el double a room tax. 'Cause we have the location. Ombo er a Imeliik e ua chelecha el ua tia eanged, ng diak sebechem el ngar er a chert el mo er a Chelbab el mei, ke mmakes a bas el mei er a Oreor, mmakes a chert er a Oreor el mo er a Chelbab. E tirke el ngar er a chelsel a Oreor a sebechir el di omengur a hotel, me mmakes a chert el mo er a. So we have the location, the main hub er a, we have one of the richest diversity er a daob er a chelsel a beluu er a Oreor. Diving me a rokui me ng. Aike kuk ngak a omdasu er ngii, le ng maximize what we have, and so we could actually double our revenue er a Koror State with aike el existing rooms or add a little bit more rooms. Ulekum tia el ngemelach el rokir, aika el Blue Bay, me a IPNE, me aika el gas. Merekong el move el bai de sikii a develop a basio er a Babeldaob, e ng choititerir el mong, e rullii tia el ngemelachel el Long Island el mo er a ngemelachel el mo tourist attraction area. Tia kmal kumdasu e ng kmal betok a sebeched el meruul, ng di sebechel kedmekill. Mo se aika. Aika sebechel, ng di mo er a ngike el mo lead el sebechel el mo mengedmokl aikang el ng. A kumerang el uase ng kmal sebechel. Mo se. Me ng diak el necessarily le a bo a rechad er a kurrenges ngii a resechelimam el chad er a Siabal a kmo kmal soam a mle eko er a Belau, ng di cheral a ticket el ekong. A bai ki bo er a Fiji, Indonesia, el 500 dollar round trip. E iasui a room er tir, e sel tutang free a breakfast. Er a ki bo er a Belau ki chemoit a kmeed el ngar er a E a telael, le cheral a hotel, me a cheral a permit er kemiu. Me ak bai olengit er kau el uase, obo mngeltengat e bong, ng mekera derellii tia el beluu me ng sel lsekum a tourist a kmerd, e ng one stop shop. Ng di mo er a PVA e soal mo dive, ng soal mo er a historical site a Ngerchelong, e ng di pay er seikid, e te nguu seikid el badge, ng ticket, ng app, e di oba el seikid el scan, el scan, el scan, me ng kede kmal mo medengei el uase ng kmal tela, me ng diak di lorael el. Tela, se kuk ngar er a PVA e ki millasem el meruul er tiang. Ng di mle one state a dimlak soal meruul er ngii. Ker. Oreor. Ole ng tia a bread and butter. Le ng dimlak el sorir, te mle concern e se deruul a sel one stop shop, el nguu sel one permit e kemai a rokui. E ng sel payment process. Me a blingelel a payment. Ng ngera mle guarantee er ngii me se ng lsekum ak nguu tia el permit el nguu meskau me se ka, el a mo sebechem el visit aika el rokui el 16 historical sites me a cultural sites er a chelsel a beluu er a Belau. Mekera domii tia el udoud, mekera de assure a government el uase tia a mera el blingelem. Le Oreor er a taem a collect upfront, ng diak longiil. O, ai, ng di ungil. Ng uaisei. Le kede ngar er Oreor me ng beot el rokui el tekoi a ngar er Oreor. Ng di kulekoi er ngii a se aika el bebil er a beluu. Sebechem el mo dmak el oureor el obengterir tirka el delegate, e bai kuk kudmeklii el kirel aike el beluu. E ng di ng diak el necessarily el uase ng one, te mo el mecherar, e ng di kulekoi er ngii a se ng ngar er ngii sel kuk a lsekum ng $10 a mo er sel historical site a Ngerchelong. E a Ngerchelong a mo nguu sel $10. A lebo er a Imeliik e te nguu sel 10, e ng di ng chimo el basio el sebechir el di mo er ngii e mecherar. A lechub e ng app el sebechir el di soiseb. Oi, ak mlo ngii tia mlo ngii. One stop shop, let's say, me a PVA, me se kau a mo Ngerchelong, te sel issue er a. Yeah, rather than, you know, get mo er a state office, okay, okay. That's actually a very good idea. Tia a bai kmal ungil. E ka ko mla board er a PVA, di mla meruul aika. Io, ng di ka tek a PVA. Ko mla board er a PVA. Oh, coming. Di Lucy. Kuk aikau, o Lucy, a kuk aikau el mla merut a betok el ureor, me ke kora di. You know, a ta er a kot el ungil system er ngii a Bhutan. A Bhutan, a uchei er a bo er sel beluu, e ke pay a rokui el upfront. Hotel er kau, me aike el tours er kau, me aike el rokui. E diak el sebechem er a Bhutan, e kirem el chilii sel babier a ua Palau Visitors Authority el mo er tir. Me se mle official. Ng harau a rokui. A di ngar er a chelem a kosokai er kau me a you pay everything upfront. Ng di se diak el include a restaurant. Me a, yes, ulekum ko soak er kau, ng di mlo dive, ke el hotel, ke el tours, you pay everything upfront. E ngar er a PVA, sel ta kuk version er tir a chad er a Bhutan, ngii me a udoud el mesterir a. And then, ng diak el di ngii di el kombalii a medechel el soak el rullii a tourism er ngak. Kombalii a tourist. Te bid for a license. E sebechel di open a 10 license er a chelsel a 1 year. Ng di te mlo tekoi er a delongelel. Me a chelecha el rak e ng two license for tourism a open for bidding. Me kau el chad el soam el business a kirem el compete me se ng harau a telang, harau a telang, harau a telang. E sei kid sel harau er ngii, sei kid el bid er ngii a mo er a sei kid el obis er a tourism er a Bhutan. Run a sei kid. And because of sei kid, e ng ngar er ngii a 8 months waiting period er a Bhutan. E ngak a kmal mla mo oumerang e Mister Aitaro el uase, el after a COVID e ng kmal di slow a rokui el tekoi, e klou a inflation er a beluulechad, ng mo less a tourism. Ak mo, kede ngeltengat e ng mla me Four Seasons. Ngak a bai mla mo oumerang el uase ng kired el bai mo identify at least a lsal ikang two. One el chelebacheb, e okor e lease out er ngii el mo er a highest bidder. E remuul a lsekum a bo lobby a mla mo meruul a bungalows er a daob. E se PPR a mla rullii. Ngera me a diak el sebeched el rullii, bid out er ngii el mo er a highest bidder. Me le kuk el udoud el mei er a state, e di kired el mo er a, e once el de release, e ng te di high end el tourism a sorir el mo er sei kid el chelebacheb el kau a sebechem el oureor el obengkel a governor me a rechad er a Olbiil el kudmeklii. A Oreor a mo betok a potential er ngii. Oi. Di kired el kuk mo dechor el uase kid el mo er ngii. Ua ikal example er kau. A mo dechor el rullii a policy kid me se ng ua type of tourism investment a soad. And stick to our guns. Yeah. Me a lsekum ng soad a mdasu a bungalows, low impact tourism, di taking into consideration a climate change impact exposure. Kede define er ngii, ng dirrek el ungil el mo investor el mo medengei me se tia kid a sorir, tia meet er a brand er ngak, for example, a Four Seasons. Four Seasons a high end. High end. A di me a kmo se ng kired el di ngar sei. Very high end. E diak ngii di el blue a bo er ngii a Four Seasons. Yeah. Ultimately, Belau, it's because we're pristine. Yeah. E ultimately, dirrek el sorir el mo er a Ngerbeched, ng kmeed a infrastructure me a ngerang, me ng beot er tir so the cost goes down. Me ng sei kid a kired el omes e ng how, lsekum ak mo ngeltengat e win, me se mekerang a di kid me a governor me a rubak me a remechas a Olbiil, me se tia kid a kuk osengam er a tourism, sustainable tourism a beluu er a Oreor. E sei kid a dousbech er ngii me ng sel mo investor, this is what klaodengei er tir, tia kid a klaodengei er tir, me sebeched el mo melemolem, le in doing so, ng diak di Four Seasons a mei, aike el bebil a high end el mei. El a lak a kmal ungil policy, kede ko di mo kdechor er ngii di ngar. Ulak me se mesa aike el ngar er ngii, how we maximize. Me chelechang kede ko change kid, ng soak el oker er kau el uase, kede ngar er a beluu er Oreor, kede remurt el mo delegate. E kora betok a kirel kudmeklii er a on a national level. El through er a delegate el omtechei er a rechad er Oreor. A tekoi er a infrastructure er a beluu er Oreor, me aike el kora ngar er ngii er aike el current. Ombo mengeltengat e bo er a Olbiil, ngera aike el kora meklou a ultutelel er kau el sebechem el ngar sei e mera el omes el sebechel mekedmokl. El a kede omes er a sel sal kmal mo klou a chull, e ng melemolem el continue el overflow aika el sewer. Me a bebil er a delengchokl aike el sewer pump a ngar er a bita er ngii ng mo affected. Me ak kora soak el oker er kau el uase, mekerang e de resolve er tia el issue el once and for all, e bo mngeltengat el bo mdelegate. Ng sebechem el mo omes aikei, e sebechem el omtechei er a beluu er Oreor el obengkel a oureor, el obengkel a governor me a rechad er a Olbiil el mo er a PPUC me a rechad er a Olbiil me a exit el uase mekerang e de address er tiang, le ng kekedei tia, it's been going on el mla mo tela el rak el de chelebangel er ngii. E di kora diak el sebechel a chad el kudmeklii. Tia a mera el ungil ker, tia a kot el oberaod el ker, tia el ker a diak el sebechel el tia involve a national government, tia involve a klou el ureor. Actually, a mle share a bebil a ungil example, se kudmeklii tia el ureor, me ngak a dirrek. A number one, obviously climate change e chelechang a update se kid el vulnerable assessment, climate change impact. Se kede ousbech a omesuub el kmal mo medengei me se ua chelecha el taem. Sel bo klou a chull er a Oreor, ngera aike el kot el vulnerable site, aike el kot el mo merreder el temall. Me ng kired el omes a se climate exposure a basio. E rullii a llach, me se lsekum ke mo rullii a blai er tiang, tia kid a ke mo medengei me se mo tekib el taka a blim, le ke kmal ngar er eou. E a rolel a ralm a mei, me ng kired el se kolel el kudmeklii sei. Ng kirel mo er ngii a building code er kid el dirrek. Ng diak di el sei, going back to climate exposure, me tia el basio el dechor a blim er ngii. Ng ua ngera a teletelel in terms of sewer, offline, online. It also goes back el mo se kid el kulekoi se maybe ng mla mo kid el mla er a llach by 2038, ng diak a de lmuut el kongei a. Le ng kid tia el di ngiluu a grant el lmuut tia el kombalii er a Italy me lmuut tia el solar. Diak a dousbech, already overflow el kede orrenges me ng mla mo betok a hotel dirrek el ngar er a FIB. Me ng dikea techelled el omes er ngii me ng kired el make sure me se infrastructure wise a sewer a sebechel oltekau a diesel a ngerang. Diesel a tourism. So we have to balance that. Se kid a kumes er ngii. E diak el beot el ng kora el obengkel a KSPLA, kora el obengkel a governor me a ngerang, e olengit a ngeso a national government, tia kiei el mo klou a omesuub er ngii. Le ng ngar er ngii a kudengelii el chad el kuk mla choitii a ududel me a rokui, e a rullii a, e mo dibus a lemei a sewer, a septic tank er ngii a ngar er a bab er a blil. So it has to go more tirka el chad el inspect el dirrek el understand aika el flow. Ng diak, ng kirir el mo, bo mngeltengat. Ng kirir el mo remuul a llach, a lsekum kom authorize a udoud, a llach te authorize a udoud el mo er a Palau Housing, me a rua NDBP, Ng mla mo llach, tia el kumdasu e ng mla mo kirel mo llach. Ng kirir el certify a re inspector, a mera el kirir el inspector certified, le bebil er a taem e te kuk di mong e omes e tirka diak a experience er ngii er a omekedechor me a ngii di el, e di mo, o tia di ungil, e a uriul, ng kot el betok a blai el dirkak el bo el 3 months, 6, dirkak at least 1 year. E ng mla mo problem. So, tirka a dirrek el mle olekokl ta, por kora, I'm glad you mentioned. Le ng kired el omes tia el cherrengelel tia el ureor, omes me se ng ngar er a symptoms, a chelsel e mera el domekar aika el symptoms. Certification tirka el home inspector, are they really home, te di me kuk mla siasing, ng mo merek e merael. Tirka te, ng kired el omes aike kid. Oi, me ng ke kemanget el klou el ureor, ke kemanget a osenged el kirel, e tia diak a sebechel el di a se a ta er a kemeketmokl. Ng diak, ng di llach a sebechel el meketmokl el kirir tirka el inspector er a Palau Housing. El kemiu a omecheluch er tir. Me ak bai olengit er kau el uase, o bo mngeltengat e bo momes er ngii, e te kmal chebuul a rechad el mo loan e end up el problem er a blirir. E ngak a mo, lsekum ke mo ngeltengat e mong, ak mo melemolem el uase, alii, a dilu el uase, o bong e ke mo. Diak ungil, e ke dousbech a chad el uaisei, you know. Dousbech a chad el uaisei. Ng di, ak ngii tia melekoi el yes. Ng di ngak a diak a sebeched el rullii a llach, that's one of the solutions. Ng di ngak a kede omes a cherrengelel tia el ureor. I see. Me a tekoi er a sewer overflow. Kired el omes a cherrengelel tiang. Ng diak el, me ng, tia diak a mondai, rullii a llach el bo er a osiak a ngii di mo expert e mle ikang, but it's part of the overall view. Ng di a chad. A le kemuk tia el call. Olta. Yeah. Oi, me a ungil tutau el eko er a Kasan. E, me a ungil tutau el eko er a Jennifer, kau me a candidate. Me a ungil a talk show, e. Ka me, e candidate, e de bo er a koma, ka me a mesaod er Oreor. Ka me bo kungit me kau kirem el reconsider a chimo el llach er Oreor. Sel dedu er a sei, terminate. Kirem el mo soiseb er a chelsel e change er a llach. Sel llechul a Koror State, el lease, sel llechul a lease, el mo er a rechad, el kiei er a lease, el ngii a ngar er a court. Ngar er ngii a cases el a dispute er a state government me a individual. E a sel domes a state government, e ng mla olengil a lease. E merekong sel bo er a court, e bo el meterekokl a chutem el release el mo er a right ownership, e a Koror State a mla chimal, e ngike el chad, me ngike el mla win er a kerrekeriil, a kau mo mlai el diak dodengei el kmo ng oingerang a ulebengelel. Sei a ta er a semechekil el llach er a Koror State. Ng kirel a ikel udoud el mo er a escrow, e kid a mengiil er a mondai, e sel resolve a mondai, e ngii a tuobed er a kmo ng tela el percent el mo er ngike el chad, el me tia el chutem e tobedang, e ngii a kuk soiseb a ngike el lessor, me a lechub e mechas el chad a mo er ngii. Sei a ta er a uldesuel el candidate, a ongerung a kmal mechas a renguk er ngii me a kuchais er kau, e ke remurt el mo er a klou el olbiil. Ke mo delegate er Oreor. Sel domes er a sel Ngerulmud, e a ikel rokui el usbechel a dengki me a maintenance a kmal klou el udoud a mechoit er ngii. Ngar er a 2 million, 2,416,910 dollars. Dirrek el mo change aikei, ka lsekum ke mo mengilt, me tirka el remurt a orrenges aikang, e ng kirir el mo change aikei el mo ikel light, me a air condition er a chelsel tia el Capitol, a deruul el ikel sensor, ng di ua State Department me aika el embassy er a beluulechad er a Merikel, mo lmuut er a Belau me ng uaisei. Ngar er ngii a ikel sensor light, me a air condition me a ngerang, mo lmuut er a chesimer. Sel tobed er a obis, e ng automatic el knock off a ikel rokui el appliances er a chelsel tia el obis. Sei a ta er a kmo meskau me ko meklatk me a rechad el mla rongesii, ng uldesuel. A kurrenges er kau, ka kmal betok a omodengei. Me ke dirrek el qualify. Me ak kmal olengit a sengkio el eko er kau. E kumerang el uasei ng sebechem. E a chimong er a blo mention er ngii el issue. A ikel rokui el grant el chelecha el beluulechad, e a grant a mengetmokl a klalo. Rokui el facilities er a chelsel tia el beluu, a grant a mengetmokl. E sel debo er a rechad e te kmo el uasei, ng ngar er ngii a udoud e kid a Henry Jose er chelecha el taem. Di ua Ngeremlengui el dirk meklou a siukang er ngii. A di lmuk e meruul er a belurir e belurir. E dolemolem me ke kmal mesulang. Mano member farm. Okay. Mesulang. Mesulang. Kemam mesulang e koler, e kemam mesulang a sengkio me a support el me er ngak. Me aika el melekoi a mera el tekoi. A kumerang e sel mle kot a kerim tia kid el intermediate escrow. A kutmeklii a kumdasu tia diak el katengel el. Ng mesaod er ngii a government a Oreor el ua aika kid el tekoi. Ng di, kemam mesulang el omeklatk el ng di, lechub e ak ngeltengat a kmal kirek el mo mesa a ureor el kirel ker, e ng ngar er a uchul e ng uaisei, e kede kutmeklii, sebechekl el mo ungil me a chad el rokui. In terms of the capital, e ng mera el ungil a renguk el ouchais me sei, el se bo er a capital, a ureor a start. Se debo kede omes a ua solar me a ngerang. Ng di sei kid el ta er a tekoi e melekoi er ngii a me sei, se mtuobed me off a dengki. Off a ngerang, dirrek el kmal klou el udoud me ng sei kid a kired el kuk omes er ngii me ng mla mo er ngii a ureor el mla bedul sei, me kede hal desa ureor, e kemam mesulang el aika a ubeklatk el mo, ng diak di me er ngak a kumdasu. Leadership me a chad er a beluu, le se mtuobed a blim, please, e mo offer a dengki er a beluu. Diak di me er di merael, o. Sei kid a ureor. O, ng ngar er ngii a call. Hale, donguu sel call. Caller on the air. Oi. Kmal mesaul e Senator me a rechad er a Kingall, a kemam tia el dirrek el orrenges. A lmuut el ta er a kerik a bia a kerik el ngike el rubak. A kuker el uasei, chelechang a chad el mo mekedechor er a blil er a kora cheroid er a rael, me a lechub e ng dellas. E kora diak lodengei el uasei mekerang el loruul er a rolel. Mo request er a rua techall el mo meruul er ngii, ng government er a klou el government, ng state, ng diak, me ng mo tanom er a individual el chad el meruul a rael e te harau er ngii. Sei kid a kora kerik me ng ak kmal olengit me kora answer er ngii me ki bo meduch el ousbech er a rechad el uasei kim kora ki mo olengit a ngeso. Kmal mesaul. A kumdasu a beluu er Oreor a kmal bleketakl el orrenges el ngar er ngii a rael. A kumdasu se ko a tekoi er a mo er a, dirrek el ker el mo er a Babeldaob, a ikel beluu er a, ak lsekum ak mengeltengat e mengai, tia el ta er a ureor el kiram, me ng kemam tirke el mo 15 el delegates a mo mesaod er ngii. A beluu er Oreor a, again, aike kid a ua tekoi er a lease me a ngerang, aike diak a mera el klisichel a delegate el mesaod, le aike el klalo er a state, me ng kired el oureor el obengkel a governor, me a Koror State Government, me aike el department el smechokl aike kid. A tekoi er aike kid el ua lease me a ngerang, me ng a di ngerechelek a se delegate a oureor el obengkel a government er a Oreor me a rechad er a Oreor, me se ngera priorities er tir me kora ku el ngak el did er a chad er a beluu er a Oreor me a chad er a mla klou el chad el osiik el udoud el mei. You know, ta er a kumes er ngii a aika el state visit a kot el ungil el. Di aika el mo tela el state visit, e sel debong e ng bo el president me a rechad el ouchais me se aika el update. Me ngak a bo el check ngar er a climate change me aike el bia obis ak di bo el recommend el mo er tirke el di ki mlo governor me a chad er a Olbiil me se bo mdak e meruul a session. E mesa aike el priorities, me aike el realistic priorities. Two or three or four a chelsel a 4 years. E meruul a resolution el sign er ngii. Ngii el rokui el members er a, me a governor. E mo odersii a copy er ngii me a president er a beluu er a Belau. Leadership er a both house, me a rokui el ministers. Me sel bo er ngii a state visit, at least kid a ngar er ngii a ownership er ngii, me se president, tia el mlo merek el rak, mla er ngii a ongtimam el eko er kau, le delegate er kemam a follow up, e kom dmak el oureor, kede kirel ker aika el ongtimam. Me ng kuk ngar er ngii sel part er a ownership er kid, tia el lak el kuk di mei, e daitorio me a ministers, aike a kudmokl er kid a beluu er a Oreor, ng much ungil. But we need to have some more control er a our destiny me a mesa a master plan er kid, e omes aike el dousbech el ngeso, el oeak a national government, e kudmeklii el oeak a resolution. I think sei a ta er a kmal ungil. Ungil e ng di a kuk tirka experience er ngak a, ng diak, becherei ng diak, ng di experience er ngak a ng mla er ngii a ureor el ki moruul er ngii. E ngak a oumera el uase aika el udoud er a block grant, ng stimulus a sebechel di ta el president, ngkei a sebechel mauas el mei. Ng di a lak a tekingel a governor el mong, ng diak el sebechel a national government el di me soiseb e uasei ng mekerang. Ng kirel a kumerang el uasei, ng kirel tirka el governors a mo obeius a mederir aika el ureor e olengit. Ng di el dum ak dulii tiang, for instance, e ng ngar er ngii a reteru el governor el er a bebil er aika el state el bla kungedecheduch er tir. Te kmo uasei ngka el president er chelechang a mera el ketengel a belumam el mo er ngii a beches el ngera me ng diak, kuk le ng diak el soak el kuk kmal mo omolt el uasei ng techa el governor. Ng di ng uasei tia ketengel el mo er ngii a ngera me a ngera er kemam, e ketengel el bla el kilungii a udoud el klou, le te olengit. Ng di ka medengei. Ng mla chedaol llechukl a kmo ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and the door will open. Me a kumerang el uasei ng mera el di mo er a rechad el dolilt er tir el omtechei er kid a obeius a mederir aike el mekekerei el mo er a meklou e olengit. Le ng ngar er ngii a udoud a problem, ng ngar er ngii a udoud e ng di ng diak dolengit. Sei, oi, kmal ungil. And I think sei kid a kuk, el kuk mekngeltengat me ng aike kid a soak el kuk mo tekib aike kid el beraod a governor. As long a ngar er ngii a babier er a governor el mo er a president, a ngerchelek a delegate a follow up. Olengit, a lak a ngar er a mo se ngar er a situation. Ng di. Ng di, obong, e kmo ngera el tekoi e kemam el chad er a beluu el mes e uasei delegate tia ungil el mekerang, mekerang. Ng sebechem el bai kau a mo mengedecheduch er a governor, me a lechub governor me a rechad er a Olbiil, me a rechad er tia el beluu, e uasei ngera kora uldesuir tiang. E sei kid e kau a bai mengedecheduch er tir, e oltobed el bebil er a taem e ng kired el oldubech er tirka el omtechei er kid el ng kuk diak a. Oi, you know, me ak meskau a ta er a bo el meruul sel, le chad a di email el oker me se Joe Ospi a, le ng kuk me tia el debel a state me se soam a grant el mekerang, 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 me ak, o, kureng se. Di, me se a governor er kemiu medengei, a chad er a Olbiil te medengei. Me a lechub e te di ngar er ngii a call er ngak me ak se hang up a call a governor, call a chad er a Olbiil, me se ng tia kid el debel a state er kemiu a mle omes er ngak el osiik a grant aika. Me ng sei kid, me a lsekum a chad er a beluu a kuk mei me se tia kid a somam, a kumdasu ng kirek el omengedib er tir me se kemiu kom medengei me se tia kid a kuk bebil a chad er a, let's say, a medal a tia kid a ongtir, kau later a medal, ke medengelii tiang. E a lsekum medengelii me se, okay, me ng ngar er a sebeched el kaingeseu el kudmeklii. Le ng we have to coordinate aikang. Of course. Kau te di melekoi me ngak a mla melekoi. Betok a udoud, a ker se mekerang bo denguu a kis, ng se ikel udoud a ngar er ngii open er ngii el mei. At least kuk lak a Di klou, di ke, Mister Aitaro, a bebil er a taem, ng ngar er ngii a rechad el bla de sengkio er tir el mo er aika el deruchall, e bechel el ngau a rengrir. Ngak a kmal di bleketakl a kuk. E mla mechech a rengrir, ng diak dodengei me a ldu me ak se mera el kired el oudios er a Dios el mera el ngar er a rengud, me ng transform aika el rengud e mo diak el kedid a rengud e mdecherechel a rengud me le ng. To me, ngak a lsekum ak mo kumtechei er a rechad el mei a chad el uase, Jen, tia mekerang, mekerang, ak kmo ole ke mera el ungil a uldesuem, ke mera el mesulang a lebo kumes er ngii e de kedmeklii. Di ngar er ngii tirke el chad el sel de kora share a idea er tir, ng diak el sorir. Completely ng diak el sorir. Yeah. Te di hear you, but they don't listen to you. Sei kid a kuk kora. Ng di sel mla mo kora uaseng tela me ng. Oi, di ulekoi, e ng di ungil a senator a donate e mla er ngii a kirel el mei er a talk show el diak me ng. Ak di last el kerik e kora kmal klou el issue a rechad er a retirees. E ke mla orrenges, e ng di kede mereng a sulel a president e mla metik a 20 million. Ng di ak kora soak el nguu a uldesuem me se, o bo mngeltengat e bo mdelegate. Me kora address er tia el tekoi er a pension, le ng although ng ngar er ngii a ududir, e ng ngar er ngii a ududir el ngar er a money market, ke oumera el uaseng kmal kired el allocate, authorize a udoud el bek el rak el mo er tir el part er tia el annual budget. Ngera kora uldesuem er sei, le ng soad el kuk kora oker a uldesuem, se o bo mngeltengat e bo msiseb. Le aika ikel ta er a basic el necessity er tirka el mla retire a ultuil er tia kid el udoud. Me ng mekera o bo mngeltengat e bo msiseb e mekera bo msebechem el kudmeklii tia. Kemam, sulang, aika el question a diak a ta er ngii el beot. Aika ikel, of course, Aika el kerim a basic service me a needs. A kot e, yes, a President Whipps a nguu sel 20 el million el mei. A ker el mo se ng, me se tia ongeseu er a pension plan. Di dirkak bo dodengei me se ng ongeseu a pension plan el ua ngerang. A kurrenges el uase ng ngar er ngii a rechad el ngar er ngii a ngerang klel. Tirka el kora expert a omes er ngii e tir a mo. Oh, le ng se dorrenges e se it's gonna reform, it's gonna update. Oi, uaisei. But what, se ngera, but what does it mean when you say reform? Tia el rokui el udoud a di mo reform, o ng ngar er ngii a sebeched el. Me ng bai a president a lmuut el mesaod. Me ng kot e kid mo medengelii sei kid. E se bo dodengelii, e dirrek el omes e sei kid el plan a rechad er a pension a kudmeklii. E omes me se ngera ikel mlo ngesengesel tia el 20 million. E tia el kerim me se, e ngar sei a osiik a ta er a rael. You know, tia kid el, e diak, ng di kuldubech a president, ng di tia kid el olengasech a ududir a government, national me a state me a private sector, a ng ongeseu a telkib el ng, the more you make, sel, so that's one solution of, e ngar er ngii tia el 20. Me ng kired el omes me se ng tia el plan er a pension, me tia kid a recommended, e ng kmal 20 million, tia kid a experts el mei, we have to reevaluate sel plan, omes er ngii, ngerang sel, how we're gonna push forward with it. Tia el appropriate a udoud er a every year, conveniently, ng kldmokl e ng ngesonges a udoud. E a klemera ng diak el kirel uaisei. You have a management team. Di a issue er a management team a mse, di mle kot, dimlak el enough a udoud. That's why in the money market, we have to take risk, but minimize those risks to a possible. Me ng a kerim a ta er a ikel diak a sebechek el me se kid mo mla impact er ngii, le ng ngar er ngii a telkib el klaudengei er ngak el kirel, di diak el mui el klaudengei er ngak el kirel, el sebechek el mo er kau me se ng tia kid a bo kuruul er ngii. A bo mdi, bo msisel, sebechem el omes er ngii. Sei kid a domes er ngii le ng, you know, kede omes a government er chelechang, er a time. I'll say in the next 5 years, a ua mo klungek, betok er kid a mo retire. Me ng tiang a ikel ta er a priority domes er ngii. Le ng domes a ua mo klungek me a ua bechik er a government, me a ngar sel osisiu el age. Ng mo start er a kaitebetobed. E kid a osiik a mekekerei el chad. Me ng tia mo se tekoi me se mo betok a kirel mla benefits e kesai a udoud. We gotta omes er ngii el chad me se, me kora the curve er tia el tide, loia a ungil policy e sustainable and realistic. Ng diak di domdasu a berous me se every year domsteer a udoud. Something has to move. Yeah, yeah, last el kerik e the wrap up, a se, tia el tekoi er a tax. Oi. Me kora, bo mngeltengat e bo msiseb, e kede kora sel, ng kora kmal debo er ker a rechad a di mesaod, ng kora mlo mo chelellakl a tekoi er a tax, ng di chelechang kede kora orrenges er tia el tekoi er a tax. Ngera, ak mo ngeltengat e mo delegate, me kora bo momes er tia el tekoi er a tax, especially a ikel, tia el impact er a tax el mo er a ikal essential el ua tekoi er a kall, me a kar, me a ukeruul, me a utilities. Ng kora soad el nguu a uldesuem el kirel sei, e okor e. Tia el kmal ungil ker el, el a se domes a collection a udoud, tax, upfront, klou. Me a kumerang me se ng ngar er ngii a ikel bebil el items el diak el kired el rullii a tax, or kede reduce a tax er ngii if it needs to be. Le chelecha el taem ng ngar er ngii a klungel a tax a orruut a government. Me ng diak a soad el make sure me se kede rullii a llach el rullii tia el mo ungil e te omelii sei kid el revenue flow. Especially tia el tax refund. Exactly. Me ng kired el mo omes er ngii le ng, a kumerang me se ng mla eru el rak el doruul tia el tax. And like, a kumerang me se ng ngar er ngii a enough el sebeched el omes er ngii er a taem. E mo kerullii le ng diak a sebeched el rullii a llach el rullii tia el mo ungil er kid e te omelii a one. Kired el omes a bitang me a bitang. And I'm glad you mentioned that, le ng diak el, you know, a rekuk investors a omes er tia el beluu e a se, kom mei, kom rullii a llach, e di kiul chance el di one stroke of a pen, anything changes, me ng mo cheterir el invest er a beluu. So I'm glad they, you know. So we have to look at for 2 years, a kumerang me se ng ngar er ngii a dena suub el kirel, e ng mes me se ng dimlak dedasu se doruul tiang, Ng mo kired el omes er ngii. Me a lsekum ng cheral a kall, either no tax or mo reduce el tax, and then e sel tax el bo dolus er ngii er a kall, kede nguu er a keskelel a parts of goods and services. Kede meriid a chelsel, ngar er a ngklel, you know, collect 70 million upfront, sei a mera el ungil, guys. Instead of collecting 17 million 2 years later. Le, kldeked er tirka el siobai, 10 years from now. 10 years from now. Me ng ungil, me ng, we need to improve aikang. And I guess sei a message er ngak a me se ng, kuk ngak el maybe tia closing thing e me se, a lsekum ak mong e ng mo ngeltengat e mengilt, ng diak a sebechek el promise anything, ng di kumes, me se ng kired el omes aike el ngar er ngii er chelechang, me kede improve. A community-based programs. A ungil example a tia tabletop garden. Tia mla er ngii a, me ng mlo ungil merael, e ng di mlo ngosongs a sel udoud e dimlak el sebeched el mesa sel full potential. Sei a soak el omes er ngii, home security, economic, small scale home security, nutrition, value, e kid a soak el omes. E kede kudmokl aikei me ng sel Obong e ke mo willing el debate er a chelsel a blai er a House. Ng kirel a debate. Sel dor, a rechad a blo ak mo, e a tirka mera ko a di diak el debate, ng ungil me a ta er ngii e di mera el rokui. Ng kirel el debate. Le ulak mo se ng kirel el debate. You mentioned it earlier. 65 to 70% of population a rechad er a kiei er a Oreor, me a rokui el economic a ngar er a beluu er a Oreor. Me ngii di el tuobed, uldasu el mo llach, a delegate a orreker a ngar er ngii a tekingel a chelsel. Diak el di sei. Ai, a ref er aika el 16 state, a kot el me a kot el klou el sengkio a delegate er a Oreor. Oi. E diak el sei, tir el rokui el delegates el murt, me a senators, a kot el klou el sengkio er tia me ngar er a Oreor. Me ak medengelii a brother tia el ureor. Me a guess a closing er ngak a me se, let's, Yeah, a uchei er a bo er tir el closing. Why should the people who are listening and watching, ngera uchul me ng ko kmo el uasei sengkio er ngak a le ng sei kid el, ng diak, kemam soam, wrap up. Lsekum kede dilak er a 8 o'clock me a tedobech me chelechang, almost, sei kid. Aika kid el sesei el duch er ngak er a ureor, both a chelsel Belau, a chelsel a Micronesia, me a ikrel Belau, ikrel a Micronesia, aika kid el sesei el duch, me ngak a mla merutech aika el ureor e ng mes, me sei kid a ungil, sei kid a kumerang me sei kid a sebechek el uldersii el mei. Ak dirrek el oumerang me sei as a delegate, ng kirem el dmak el oureor e advise a governor, me a Olbiil, me a remechas me a rubak er a beluu. Te tela ureor le ng kau a diak di mengar sel bo er ngii a session. Ng kirem el oureor bek el taem 24/7, if you have to, you must 24/7. El osiik a kiungiaol me a lechub me se mekerang e dokudmeklii a beluu el olab a ikel ngar er ngii er chelecha el taem. E mesa er a mo ungil. Kede oureor, kid a diak di oureor el kired er a chelechang, me a klukuk, me kid a oureor as a delegate, a osengem a kirel 10 el rak, 20 el rak, 30 el rak. Diak di mo omdasu a 5 el rak, diak di mo omdasu a next el sengkio. Le ikel mo oureor, mo oureor el chelecha el kudmokl el mo ungil, aike ng ua mo se next el vision. So, a beluulechad a mla change a pace. We're e-global, we're e-commercial, we're e-ngerang. 1980s me a 90s, a domes el 5 years. As a delegate, mekerang e kungeseu a government er a Oreor, me a chad er a Oreor, kudmokl a ungil policies, me ng sebeched el omes going forward, el policies el dirrek el sebechel el mengeseu er a investors el mei, e feel good about it. E dirrek el oumerang me se ng bebil a program el sebeched el dekua tekib el sebechakl a tekoi er a delengchokl er a beluu er a Oreor. Like sei, a kudmokl a Oreor el mo ungil, e mo ungil me a beluu er a Belau. Sei a kuk di odersii me ng kemam sulang el, tia el temel, sulang el Janice, sulang el Salvador, kemam way, way over time, but thank you very much. It's okay, our show was canceled, so. Me a da kom mera el mesaul el kuk mlo sebechemiu el orrenges e omes er tiang, e ngka a Mister Joseph Joe Aitaro, a ta er tirke el co-host el mo remurt el mo delegate er a beluu er a Oreor. Te di teru me ngka a chimo er tir. Oi, me kede mera el mereng a suliu, e a Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui, me a beluad Belau. Kom mera el mesulang.